Yo soy Marco Gutiérrez. Mi nombre es Ani Paola Tupayachi y juntos presentaremos la auscultación pulmonar. El aparato respiratorio es el encargado de transportar el aire con oxígeno desde el exterior a la sangre. Durante un día aproximadamente se respira 25.000 veces. ¿Qué debemos saber de los pulmones? Pues se encuentran dentro del tórax, están cubiertos por una pleura, están protegidos por las costillas, se encuentran a ambos lados del corazón. Diferencia entre los pulmones. Los pulmones también poseen un hilio pulmonar que es atravesado por los bronquios primarios provenientes de la tráquea. También encontramos una diferencia de acuerdo a los pulmones. Por ejemplo, el bronquio derecho es recto, más ancho, corto y vertical. En cambio, el izquierdo es inclinado, estrecho y más largo. La auscultación pulmonar es una prueba física la cual tiene como un objetivo principal de diagnosticar enfermedades o patologías de tipo respiratorio. Esto se basa en escuchar ruidos fisiológicos, ruidos normales de la respiración, ruidos adventicios y ruidos que nos pueden llevar a diagnosticar patologías de tipo respiratorio, o sea, ruidos anormales. En el examen físico del paciente es necesario revisar el pulmón en toda su complejidad y así dar un diagnóstico de qué tipo podemos enfrentar, de qué patología o enfermedad de tipo respiratorio. Zonas de auscultación pulmonar. Los ruidos respiratorios pues son producidos por las estructuras de los pulmones durante la respiración. Tipos de ruidos respiratorios. Los ruidos respiratorios se dividen en fisiológicos y accesorios. Fisiológicos en murmullo pulmonar y ruido bronquial, y los accesorios en estertores, sibilancias y roncus, ruidos complejos y frote pleural. También está presente el ruido respiratorio fisiológico, la cual se divide en un murmullo pulmonar, que es audible a nivel de todo el pulmón durante una inspiración y comienzos de la expiración del aire. Esta guarda una cierta relación con el flujo turbulento del aire por los bronquios lobulares y segmentarios. Su disminución en su intensidad está presente cuando hay una disminución de la acción respiratoria a causa de un aumento en la entrada del aire o disminución de la transición del ruido. Esto puede ser debido a la presencia de líquido o aire en la cavidad pleural. También puede ser por una deformación en el tórax o también puede ser por la presencia de bulbos grandes. Los ruidos respiratorios accesorios se dividen, que son los estertores, las sibilancias y roncus, y los ruidos de características complejas. Los estertores pues son los ruidos sordos, cortos, ruidos respiratorios interrumpidos, producidos por una igualación súbita de presiones de gases en las áreas pulmonares. Se producen durante la apertura de las pequeñas vías respiratorias, previamente cerradas. Este se puede dividir en dos: los estertores crepitantes y de frecuencia más baja. Pues los estertores crepitantes son de frecuencia un poquito más alta, denominados antes como burbuja fina, que lo causa la neumonía, el edema de pulmón, la fibrosis pulmonar, entre otros. Los de frecuencia más baja, antiguamente denominados burbuja gruesa, la causa, por ejemplo, una bronquiectasia. Las sibilancias y roncus se dividen en dos: sibilancias inspiratorias y sibilancias expiratorias. Al examen físico, las sibilancias inspiratorias se producen a consecuencia de una estenosis, un estrechamiento de las vías respiratorias localizadas, fuera del tórax. Causas: parálisis de las cuerdas vocales, lesiones inflamatorias de la laringe o la tráquea, compresión extrínseca de la tráquea, un cuerpo extraño, puede ser posible. Ruidos de características
características complejas. Son aquellos ruidos compuestos por sibilancias breves, cortitas, acompañadas de estertores crepitantes. Están presentes sobre todo en pacientes con alveolitis alérgica, con menor frecuencia en pacientes de otras enfermedades pulmonares intersticiales, o también una neumonía infecciosa, podemos escucharlo. Frote pleural. Se produce a consecuencia de la fricción entre la pleura parietal y la pleura visceral, que están alteradas por causa de un proceso inflamatorio o neoplásico. La inspección es una observación cuidadosa y detallada de la superficie del tórax. A la inspección debemos ver la configuración anatómica del tórax, debemos ver que las costillas estén simétricas, el tórax esté simétrica, las clavículas estén de forma simétrica, igual. Vemos el esternón, evaluamos el esternón. Si el esternón está prominente, podemos sospechar de un tórax y y si está un poco hundido, podemos sospechar de un pectus excavatum. En la evaluación anatómica a nivel lateral podemos evaluar la curvatura de la columna. Si esta curvatura es prominente, podemos sospechar de una cifosis. A nivel posterior evaluamos la columna que esté recta y simétrica. Si está un poco curva, podemos sospechar de una escoliosis. Por otra parte se encuentra la palpación, que se inicia inmediatamente o después de la inspección. Este se produce a través del tracto En la superficial. palpación vamos a evaluar dos cosas, la expansión o amplexación y la ubicación de las cuerdas vocales. Para evaluar la expansión del tórax, colocamos nuestras manos a nivel de los arcos costales, presionamos un poco, como rodeando la caja torácica, la parte basal, presionamos con nuestros pulgares y le pedimos al paciente que respire. Respira, bota, respira, bota. Podemos ver cómo mis manos se separan al momento de la expansión y al momento de la respiración pulmonar. Esa es la amplexación. Vibraciones vocales. Aquí vamos a evaluar el paso del aire al momento de la respiración en los pulmones. Le vamos a pedir al paciente que diga el número 33. Esto nos permitirá poder evaluar las vibraciones en diferentes partes del tórax con nuestras manos. Y 33. Por otra parte se encuentra la percusión. Este paso se utiliza la transmisión de una onda sonora y reflexión de la misma, para así obtener una información que no es de la superficie del tórax. La percusión. Evaluamos el ruido que vamos a producir con nuestros dedos y así sospechar o detectar alguna patología. Ponemos nuestros dedos en cualquier parte del tórax, siempre en una forma ordenada y simétrica. Presionamos un poco y golpeamos con nuestros dedos. Soltamos nuestra mano y así sucesivamente. En un paciente estable podemos evaluar una sonoridad normal. Si escuchamos una matidez, podemos sospechar de un paciente que tiene una neumonía, quiere decir un ruido seco o apagado. Si escuchamos un sonido timpánico de timbre, podemos sospechar de un paciente con un neumotórax. Por otra parte se encuentra la auscultación, que esta es la última fase de la exploración física del tórax. En este se usa un estetoscopio, la cual reconoce los sonidos respiratorios. A la auscultación, evaluamos al paciente de la parte anterior y la parte posterior. Escuchamos el murmullo vesicular, que es el paso del aire hacia los pulmones. Es un sonido normal. Si escuchamos alguna alteración o algo distinto, podemos sospechar de alguna patología. Empezamos en la parte anterior. En forma bilateral, comparando los dos pulmones, vamos a dividir en parte anterior, media e inferior. La parte anterior para ver la parte apical y la parte inferior para ver la parte basal de los pulmones. Lo hacemos de forma comparativa. De una manera, la parte posterior. Le vamos a pedir al paciente que respire como cansado con la boca abierta. Respira como cansado con la boca abierta. Evita fumar, haz ejercicio regularmente para ejercitar esos pulmones. Lavar tus manos puede ayudar a proteger de enfermedades de tu sistema respiratorio. Y hoy en día, usa correctamente la mascarilla.
Otra de las recomendaciones que le podemos dar es tener todas las vacunas en prevención con estas patologías de tipo respiratorio. Una de ellas y la más solicitada es la vacuna contra la influenza, que es el Flumix tetravalente. Otra de ellas es la tosferina y otras vacunas que existen actualmente para prevenir enfermedades o patologías de tipo respiratorio. 3 ejercicios respiratorios para mejorar tu capacidad pulmonar. Número 1. Respiración en 3 tiempos. 1, 2, 3. Otra vez. 1, 2, 3. Número 2. Meto, aguanto, soplo, aguanto. Otra vez. Número 3. Comprimo un lado, expando el otro. Meto aire. Boto. Otra vez, meto aire. Boto. Muy bien.